Mba'éichapa iporã. Buenos días, niño, niña del sexto grado Zeuse y familia. Te doy la bienvenida en tu aula virtual de guaraní. Es la escuela en tu casa. Con la ayuda de Jesús y María, tengo mucha fe que vas a aprender. Confío en ti, que tu mamá y tu papá te van a guiar para estudiar. Sé obediente. No te van a enseñar guaraní. Mbo'ehára sí. ¿Cómo vas a aprender? A través de este video. Pondré en la pantalla la lección del libro y vas a escuchar y repetir conmigo. Luego vas a completar tu tarea del libro o cuaderno. Tú puedes. Dios te ama. Ñañepyrũta. Ñañembo'éta ore Ru, Túva, Ta'ýra ha Espíritu Santo rérape. Ore Ru yvágape reiméva, toñembojeroviákena nde réra, taoreañoamba ne mborayhu, tojejapo ne rembipota ko yvy ári yvágapeguáicha. Eme'ẽ oréve ko árape ore rembi'urã opa ára roikotevẽva. Ehejareíkena oréve ore rembiapo vaikue, rohejareiháicha ore rapichápe hembiapo vaikue ore ndive, ha aníkena reheja roike rojepy'ara'ã vai hag̃uáme. Taupéicha, Túva, Ta'ýra ha Espíritu Santo rérape. Ñañepyrũta. Ñañe'ẽ porãke. Omomaitei ha omombe'u hembiapo. Ñañe'ẽ porãke significa vamos a hablar bien. Estamos trabajando la página 10, 11 de nuestro libro. Tarea 1. Emomaitei ne mbo'ehárape kóicha. Saluda a tu maestra de esta manera. Van a repetir conmigo. Ustedes repiten mba'éichapa ne ko'ẽ mbo'ehára. Significa buenos días, profesora. Yo voy a decir, che ko'ẽ porã ha nde. Amanecí bien y vos. Luego ustedes repiten, che ko'ẽ porã avei mbo'ehára. Amanecí bien, maestra. Número 2. Ejercicio 2. Mba'épa ojapo ko'ã mitã emoñe'ẽ. ¿Qué hacen estos niños? Lee. Vamos a ver. Raulito oñembosarái iñirũnguéra ndive. Raulito juega con sus amigos. Raulito. Rosita oñembosarái hogaygua ndive. Rosita juega con su familia. Antes de darle la tarea del ejercicio 3, les voy a leer, abran también ustedes su libro en la página, su cuadernillo de vocabulario, donde dice la página 3, pytu'u jave. No les voy a traducir porque ustedes tienen ahí en su libro de diccionario, también tienen la traducción. Mba'épa rejapóta repytu'u jave mbo'ehaópe. Pya'e che aháta baño-pe, upéi aháta cantina-pe. Mba'épa rejoguáta cantina-gui. Che ajoguáta yva rykue ha empanada, ha nde? Che katu aguereko sángui ajepy'ajoko hag̃ua. Ndajoguamo'ãi mba'eve cantina-gui. Che rokombidáta yva rykue. Remboy'usépa? Amboy'use yva rykue, aguyje ndéve. Ja'u ha ñamboy'upa rire jaháta jahuga mbo'ehao korapýpe. Rehosépa? Ndahamo'ãi. Mba'érepa che aha'ãta fútbol? Oĩ porã che angirũ. Vocabulario, ñe'ẽndy. Pya'e, mbegue, cantina, yvarikue, mbo'ehao korapy, tyg̃uatã, ryg̃uatã, hyg̃uatã. Che ajogua empanada. Nde rejogua empanada. Che amboy'u yvarykue. Nde re'u sángui. Oĩ porã. Ko'ág̃a jahecháta ko'ápe, jahecháta he'i ñandéve péva ko pejapóta ko tembiaporã. Van a hacer esta tarea. Mbohapy, tres. Emoha'anga. Upéi ehasa tenonde ha emombe'u. Upéi, luego pasa enfrente y cuenta. ¿Cómo vamos a hacer este? Vamos a variar. Vamos a o sea que van a grabar ustedes, cada uno en su casa, en audio. Por ejemplo, acá dice, Mba'épa rejapo ne irũnguéra ndive? ¿Qué haces con tus amigos? Acá, por ejemplo, tenemos nosotros un ejemplo, dice Raulito oñembosarái iñirũnguéra ndive, juega. Nosotros podríamos poner, como estamos en casa, che añe'ẽ WhatsApp rupi che irũnguéra ndive, ikatu ja'e. Muy bien. O térã che añe'ẽ videollamada rupive che irũnguéra ndive. Oĩ porã. Otro. Y dibujan, pedibujáta ko'ápe. Eso también en este cuadro. Hacen su dibujo. Bien, pasamos a este cuadro. Mba'épa rejapo nde rogaygua ndive? ¿Qué haces con tu familia? Acá, por ejemplo, Rosita, mba'e ojapo? Rosita oñembosarái hogaygua ndive. Juega. Rosita juega con su familia. También podemos poner eso. Pero en vez de Rosita, vamos a cambiar che. Che añembosarái. No vamos a poner oñembosarái, porque es primera persona. Entonces es a. Ñembosarái che rogaygua ndive. No vamos a poner hogaygua, porque este es tercera persona. Ro, cambiamos la H con la R. Rogaygua ndive. Acá tenemos luego. En vez de nde, ponemos che. Che rogaygua ndive. Oĩ porã. Muy bien. Pehupíta upéicharõ la pende audio Classroom-pe. Van a alzar, en el Classroom tienen su guía de trabajo también ahí, que se les, que les explico bien. Oĩ porã. Pépe, pépeve la ñane rembiapo, vamos a despedirnos. Chao o hasta luego ja'e guaraníme, jajuecha peve, jajuecha peve.